Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis Mohamed Atassi, tuteur de la microéconomie. Je vais comme le premier épisode du tutorat de macroéconomie. Inch'Allah, à travers la vidéo et d'autres vidéos, on va essayer de traiter, d'expliquer l'ensemble des éléments de ce module, Inch'Allah, et l'objectif, les étudiants qui ont la matière, Inch'Allah, valider avec mention, كل شيء ممكن إن شاء الله بالعزيمة والإرادة كل شيء ممكن كل شيء غادي إن شاء الله avec mention. Donc avant de commencer جيبوا معاكم ورقة في ستيلو حطوها حداكم، ما فهمتي شي حاجة كتبها، ما فهمتي شي حاجة في لا فيديو دير بوست تفهمها هذيك الساعة كمل لا فيديو ديالك. داكور ان شاء الله على بركة الله نبداو. اول حاجة غنبداو بها هي نعطيو واحد introduction générale على les éléments du cours, les grands axes اللي كاينين في la microéconomie ديال إسدو. Tout d'abord في الشابتر الاول غنشوفوا لا تيور دو برودكت، غنشوف فيها لا فونكسيون دو برودكسيون، شنو هي لا فونكسيون دو برودكسيون، غنتريتيو لا فونكسيون دو برودكسيون ا كور تيرم ا لونغ تيرم، شنو هما لي كاركتيرستيك ديال شاك فونكسيون دو برودكسيون ديال الكور تيرم وديال لونغ تيرم، وغنشوفوا ان شاء الله ليكيليبر دو برودكتور، كيفاش هاد البرودكتور شنو هو بعدا البرودكتور، كيفاش لو برودكتور كيديتيرميني لا كومبينيزون اوبتيمال اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك في الشابتر الثاني غنشوفوا ان شاء الله لا تيوري دو كو دو برودكسيون ولا فونكسيون دو لوفر باردون، غنشوفوا هنا لي كو اكسيتيرا ان شاء الله غنشوفوا من بعد. الا بقى لينا الوقت غنشوفوا ان شاء الله لا تيوري ديال لي مارشي. داكور اون باس هنا في هاد لا فيديو. Dans la vidéo, غنشوفوا uniquement le comportement du producteur de long court terme, c'est-à-dire غنشوفوا غندرسوا étudier la fonction de production à court terme. Donc c'est pour cela غنسويفوا le plan suivant. غنبداو ان شاء الله بواحد une introduction générale, puis la définition via un certain nombre de concepts qui sont liés bien sûr à la figure de producteur, notamment la définition de la production, la définition des facteurs de production et les types de facteurs de production, et aussi la définition de la fonction de production, et enfin on va essayer de traiter la fonction de production dans le court terme. Commençons par l'introduction générale. غنشوفوا هنا la définition de la microéconomie, la distinction entre la microéconomie et la macroéconomie. كما شفنا في اس 1 la théorie du consommateur, قلنا ان la microéconomie c'est une branche, la branche de la théorie économique qui est consacrée à l'étude des comportements des agents économiques, les ménages, les consommateurs, etc. Et les entreprises, la production. D'accord. La fonction des entreprises, la production, et la fonction principale des ménages, il y a la consommation. Donc la microéconomie, la branche de l'économie qui est le comportement des agents économiques et aussi les relations réciproques entre ces agents économiques. Donc l'objectif de la microéconomie est d'analyser comment les agents économiques prennent leurs décisions, qui font les agents économiques qui prennent les décisions et quels sont les facteurs qui influencent ces décisions, les décisions que prennent les agents économiques. Alors par exemple, quel est le choix de consommation des ménages lorsque le revenu augmente ou diminue, lorsque les prix augmentent ou diminuent? Comment prévoir l'impact d'une augmentation du prix de certains biens de première nécessité sur la consommation? Par exemple, on a de l'exemple le consommateur مثلا تزاد عنده الرevenu بشحال غتزاد لا كونسوماسيون، واش بعدا غتزاد ولا غتنقص، زاد الثمن ديال واحد البرودوي معين واش غتزاد عليه لا دوموند ولا غتنقص اكسيتيرا اكسيتيرا. هادشي اللي شفناه في لا تيور دو كونسوماتور في اس 1. داكور. هنا غنشوفوا لا ديستينكسيون entre la microéconomie et la macroéconomie. Déjà قلنا ان la microéconomie elle analyse la consommation et la production en compte une seule unité, c'est-à-dire une seule personne ou un ménage pour la consommation et une seule entreprise pour la production. يعني أول حاجة باش نديستانغيو la microéconomie et la macroéconomie قلنا الميكروéconomie s'intéresse à l'étude des comportements individuels، يعني كل واحد بوحدو، يعني كيداز الكومبورتمون ديال لاجون ايكونوميك مثلا ديال الكونسوماتور بوحدو en temps une seule unité بوحدو، يعني الكونسوماتور بوحدو البرودكتور بوحدو. داكور. Deuxièmement, la microéconomie s'intéresse aux grands agrégats macroéconomiques, المجامع الاقتصادية الكبرى, notamment la croissance, le chômage, l'inflation, et aussi la relation entre ces agrégats économiques. بالنسبة للديفينيسيون ديال la croissance, chômage, l'inflation, etc. déjà شفناهم. Donc هنا ناخذ واحد exemple باش نفهموا مزيان la distinction entre les deux disciplines ديال l'économie, à savoir la microéconomie et la macroéconomie.
قلنا هنا exemple de l'étude de la consommation d'un point de vue macroéconomique. كنشوفوا la consommation d'un point de vue macroéconomique. Donc on tient en considération l'ensemble des ménages en vie nationale ou l'ensemble des consommations à l'échelle nationale. هنا بالنسبة la macroéconomique درسنا la consommation à l'échelle nationale. à l'échelle nationale يعني قلنا بالنسبه للميكرو ايكونومي كيدرس كل واحد بوحدو يعني هاد الكونسوماسيون كيفاش كيكونسومي شنو هما لي فاكتور اللي كيامباكتيو هذاك لا كونسوماسيون اكسيتيرا يعني بوحدو ولكن في الماكرو ايكونومي كنشوفوا لونسومبل ديال لا كونسوماسيون ناسيونال لا كونسوماسيون ديال كامل هادوك لي زانديفيدو ولا لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين مثلا في المغرب لا ميم شو بالنسبه لا برودكسيون بالنسبه للميكرو ايكونومي كيشوف لي البرودكتور بوحدو كل واحد كل برودكتور كل شاك برودكتور كيدرس شنو هو الكومبورتمون شنو هما لي فاكتور اللي كيأثروا عليه اكسيتيرا ولكن بالنسبه للماكرو ايكونومي كيشوف لونسومبل يعني لا برودكسيون كامله ناسيونال كامله يعني هادوك لي برودكتور مثلا كاملين اللي كاينين في المغرب مثلا شحال كيبرودوي شنو هما الكومبورتمون ديالهم اكسيتيرا يعني بحال الا كنجمعوهم. Très bien, donc on passe. Maintenant, la microéconomie regroupe 10 millions d'opérations économiques en catégories homogènes. La consommation nationale, production nationale, investissement national, épargne nationale. إلا رديتو البال هنا بالنسبة باش نفهمو الميكروإيكونومي كيشوف لينا كل واحد بوحدو، بالنسبة للماكروإيكونومي كيجمع لينا كامل هادشي يعني مجاميع الكل.